Pamiarsa, Désa Pangkung Paruk Seririt daweg makatah sasih sané lintang ngarepin kakirangan toya bersih. Kawéntenan debit toya sané sayan kirang ngawinang krama mautsaha antuk ngruruh toya ring bak penampungan. Baya kekeringan puniki kajantenang mawasana ring penurunan debit air sajeroning sumber mata air ring désa sané ngawinang krama sayan méweh antuk ngruruh toya bersih. Pikobet puniki kapanggihin daweg Oktober sané lintang, sané ngawinang krama ngruruh toya ngantos ring bak penampungan toya sané wénten ring désa antuk nganggén jerigen. Kakantenang samian krama ngruruh toya bersih ring genah penampungan antuk pabuat toya ring jero soang-soang. Tiosan punika kapariselselang parilaksana kaon saking krama sané nganggén toya antuk nyiram lahan pertanian miwah tegalan ipun. Pikobet kakirangan toya inucap sampun kadabdabin olih BPBD Kabupaten Buleleng, malarapan medalang 15.000 liter toya bersih nyabran rahina sané kagenahang ring kawéntenan bak penampungan toya. Ya, kira-kira ada 2 mingguan. 2 minggu. Sebelumnya Bapak pakai PAM desa? Ya, sebelumnya PAM desa. PAM desa. Oh, kalau sebelum musim kemarau ini lancar ya, Pak? Kadang-kadang ada, kadang-kadang enggak. Oh, kalau musim hujan gitu modelnya? Lancar. Lancar. Kesulitan air juga sumbernya dari sana. Jadi persoalan-persoalan ini nanti terus ke depan karena, apa namanya, prioritas ke depan dari Bapak Bupati di samping pertanian ini adalah juga air minum. Air minum kemarin mungkin sudah tahu, dikumpulkan Kecamatan Banjar itu perbekel dan pengelola airnya. Nah, kesulitan-kesulitan apa yang ada nanti kami bersama-sama di sini, terutama di Dinas PU, diserahi tugas untuk menyelesaikan persoalan-persoalan air. Pemerintah Buleleng pungkuran pacang makarya program pipanisasi jangka panjang, maprakanti kasarengin pemerintah provinsi miwah pusat antuk nambakin désa sané katibenin baya kekeringan. Komang Yuda, Bali.